tulang kembali kepada air, urek kembali kepada angin, darah kembali kepada api, berarti hancur. 7 hari sudah dalam alam barzah mengembung, sampai 10 hari dalam alam barzah pecah, 100 hari dalam alam barzah berserak. Apalagi kemudian tinggal tulang belulang, itu mati orang syariat. Mati orang tarikat membeku, membeku, seperti orang pakai ilmu besi. Kalau pakai ilmu kebal tu, Nur Karasani, dibaca besi, kalau muncul tak lepas. Jadi kalau orang pakai ilmu besi kan ilmu besi Karasani, dibaca ilmu besi Karasani itu tidak mempan pisau. Jadi orang yang mati orang tarikat itu membeku. Kemudian orang mati hakikat yang mana? Orang mati hakikat itu utuh, tidak membeku, tapi utuh. Allah sampai 10 tahun masih utuh. Masih utuh. Itu orang mati hakikat. Orang matinya mati ma'rifat, lenyap, hilang. Kadang-kadang lenyap itu pas dimasukkan ke liang lahat, lenyap. Pas dimasukkan ke liang lahat, menghilang. Kan banyak sejarah lah. Bagaimana sejarah di Asyik? Guru Ambo, tarikat dari beliau, Syekh Abdullah Wali, dimasukkan ke liang lahat, lenyap. Syekh Burhanuddin dan juga Syekh Pasaman, Sasak Pasaman, sama. Syekh Sasak Pasaman, begitu beliau wafat, kemudian menunggu gubernur lama banyak tiba, badannya menyusut. Kok lambe tiba gubernur mungkin hilang. Dari panjang pendek. Ada lagi ulama besar di Sulawesi, ulama tarekat Naqsyabandi terkenal. Begitu dimasukkan ke liang lahat, lenyap. Matinya orang hakikat. Tapi matinya orang ma'rifat, mengenal Allah sebelum mati. Mautu qablal maut. Mautu qablal mautu. Ndak lenyap, indak utuh, indak beku. Banyak menyatu. Menyatu. Ikulah mati nan sabananya. Ikulah mati yang paling luar biasa. Alun mati awak lah mati. Begitu mati kembali kepada asal. Itu luar biasa ibu. Nah, kemudian di mana tadi? Tentang ma'rifat. Mati orang ma'rifat. Kemudian ma'rifat orang hakikat, yaitu tiada terdinding pandang yang zahir akan pandang yang batin. Yang tiada terdinding pandang yang batin akan pandang yang zahir. Nah, itu ma'rifat orang hakikat. Berarti nak ada terdinding le dah. Berarti lah menyatunya tu. Tak ada pandang zahir le dah. Begitunya memandang Allah nyatu. Kenapa nyatu? Dia kembali kepada diri, kembali kepada asalnya. La qadirun la muridun la alimun la hayyun la sami'un sakalun bil haqqi illallah baqaballah. Nah, kemudian mana yang dinamai syariat la mujalih tadi nak? Yang dinamai tarikat la mujalih tadi. Yang mana hakikat la jalih lawak tadi. Yang makrifat la jalih pulau tadi. Cuma adapun yang dinamai syariat itu engkau sembah akan Allah Ta'ala dan engkau kerjakan segala suruh Allah Ta'ala dan menjauhi segala yang ditegah oleh Allah. Itu namanya syari. Dah selesai tu awak. Dah selesai tak pada itu. Lah tanda awak kau boleh, kau indak, kau karajulah, kau indak tinggallah. Itu syariat. Kemudian ada pun yang dinamai tarikat, yaitu engkau sengaja akan Allah Ta'ala dengan ilmu dan amal, dan engkau amalkan barang yang engkau ketahui.
Makanya ada perjanjian dalam tarekat, wajib mengamalkan zikir tarekat. Inti zikir tarekat ku hati tidak boleh terputus dari Tuhan. Itu zikir makna daripada itu. Artinya tidak boleh terputus hati jo Allah. Kemudian isinya bah kita jagoan yang merusak hati lain. Itu perjanjian. Itu tadi itu. Adapun yang dinamai tarekat itu yaitu engkau sengaja akan Allah Ta'ala dengan amal dan dengan ilmu dan amal, dan engkau mengamalkan barang yang kau ketahui. Yang diajar dalam tarekat itu amalkan. Kau tidak tamal sadanya cukup kembali zikir kepada Allah. Karena Tuhan kau boleh kau tidak. Nah, kemudian adapun yang dinamai hakikat, yaitu seperti engkau pandang Allah Ta'ala dengan cahaya yang dipertaruhkan Allah ke dalam hatimu. Berarti kita pandang Tuhan dengan ilmu dari hati, dengan ilmu, sehingga pandang yang memandang sama. Dia yang memandang, dia yang dipandang, dia yang dipandang, dia yang memandang. Dia tidak lewat. Nah, itu tagaknya kepada hakikat. Adapun ma'rifat itu lengkap meliputi segalian batang tubuh kita. Berarti nak boleh lah lengkap di sini. Makanya kaji kau sebenarnya sampai hakikat. Siapa berdiri dia? Hah? Siapa berdiri itu? Allah ni. Nak boleh. Nama Allah saja tu baca dia awak. Pada hakikatnya nyo dia nak boleh. Alah. Dah, lanjut. Lanjutkan. Adapun ma'rifat itu lengkap meliputi sekalian badan kita. Dan adakah hakikat itu bersalahan dengan syariat? Maksudnya gini Bu, adakah syariat dan hakikat bersalahan? Berbedaan? Tidak searah? Tidak seirama? Adakah? Pertanyaan begitu. Aduh enggak? Kita jawab. Adapun hakikat itu tiada bersalahan dengan syariat. Dan barang siapa-siapa mengatakan bersalahan hakikat itu dengan syariat, maka orang itu kafir. Bahaya kan? Siapa yang mengecek syariat di hakikat tidak seirama? Tapi orang itu katanya berbahaya, kata ulama-ulama tasawuf. Karena hakikat itu syariat Nabi yang batin. Dan hakikat itu syariat Nabi yang batin. Itu hakikat. Hakikat itu syariat Nabi yang batin. Syariat itu yakni ilmu fikih, yaitu syariat Nabi yang zahir. Ilmu fikih makanya sebutnya syariat jalan Nabi tadi. Perkataan Nabi itu ajaran Nabi yang zahir. Sementara yang batin itu jalan Nabi yang batin. Syariat Nabi yang batin. Awak kan syariat yang batin kan berbeda. Jadi syariat Nabi yang batin berbeda dengan kita. Makanya hati Nabi itu dalam Nabi Muhammad kan baca tu lam yahtalim qatu tahrif lakan abada. Nabi Muhammad itu istimewa. Mimpi tidak pernah, tubuhnya tidak pernah disentuh oleh langau. Tubuh awak cuba nak mandi kat 3 hari, kau nak melangau. Jangan kan langau, udah di langau kan tu jawab. Awak di ala bau ni kerja. Awak bau. Nabi Muhammad tak mandi pun keringatnya bau kasturi. Awak tak usah keringat katiak. 3 hari tu kena katiak tu baju. Tabuk baju tu mana babisonyo. Tabuk baju katiak tu. Mana babisonyo tu keringat katiak tu sehingga resona. Oi. Supaya nak terkantuk sebenarnya. Kamu bawa gara-gara kan. Sebenarnya kan tak boleh gara-gara kan juga.
Kemudian ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kini adalah jam sabaleh. Kita singkit-singkit saja. Lah jam sabaleh habis setengah 12 lah Pak. Adapun hakikat itu, ulang balik, tiada bersalahan dengan syariat. Barang siapa yang mengatakan yang bersalahan dengan hakikat, dengan syariat, maka orang itu kafir. Karena hakikat itu syariat Nabi yang batin, dan syariat itu ilmu fikih, yaitu syariat Nabi yang zahir. Dan sebab itulah tiada boleh bercerai syariat itu dengan hakikat. Karena hakikat itu nyawa dan syariat itu tubuh. Nah, bayar nyawa syariat. Tak boleh berpisah antara nyawa dan tubuh. Kalau sebab berpisah mati namanya. Ya tak? Hakikat itu nyawa, syariat itu tubuh. Tak boleh berpisah. Nah, kemudian inilah isyarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa syariatu bila haqiqati atilah wal haqiqatu bila syariati batilah. Dan bermula syariat itu dengan tiada ilmu hakikat hampa, dan bermula hakikat dengan tiada ilmu syariat batal. Berarti harus kita mempunyai syariat dan mempunyai hakikat. Dan mana makrifat hakikat yang melepaskan daripada syirik. Kan ada marifat kau kan dakik je syirik. Contohnya mencontoh-contoh Tuhan, mentamsil-tamsil Tuhan, itu kan bisa syirik tuh. Karena mengaji tarikat awak sama tagak di pinggir lurah, di pinggir jurang, sebelah kaki ke bawah, sebelah kaki kate. Kalau tidak hati-hati masuk dua-dua belah ke dalam. Makanya awak harus hati-hati mana aja pengajian tarikat kau. Orang-orang tua dahulu mengaji itu kan memang tanang-tanang, batanang-tanang, bapak-bapak. Adapun hakikat itu engkau pandang dengan cahaya yang didatangkan Allah kepada hatimu akan hakikat dirimu, dan apa yang pada dirimu pandang daripada Allah kepadamu. Adapun daripadamu dan apa yang daripada Allah kepadamu. Paham tu ibu? Lu paham tak? Apa yang daripada awak, udah awak kini bang, dan apa yang daripada Allah kepada awak. Kedua, apa yang dari awak, apa yang dari Allah ke awak. Begitu. Adapun yang daripada engkau, hina, fakhir, zaif, lamah, itu awak tu. You nak? Fakhir, lemah, hina, awak tu nak? Apa yang daripada Allah kepadamu? Mulia, kayu, kuat, kuasa. Itu dah lah. Dia awak kini kau. Kayu awak, jadi kecil atau awak tu. Kuat awak, jadi kecil awak bagak tu. Aduh. Nyo punya tu. Pakaian Tuhan tu. Yang Tuhan. Mulia pakaian Tuhan, kayu pakaian Tuhan, kuat pakaian Tuhan, kuasa pakaian Tuhan. Oh mulia awak hebat, awak jadi seorang buya, awak hebat bana, awak senting bana. Dah. Ya awak pakai ilmu Tuhan. Ya hidup awak hayun Tuhan. Mencari awak basir Tuhan. Mandang awak sami Tuhan. Berkata awak kalam Tuhan. Berarti la qalilun la muridun la alimun la hayun la sami'un la basirun mutakallimun bil haq. Tidak perlu kita banggaan. Tak perlu kita ngeh. Tak perlu kita nyitu. Kaluan sadonyo penyakit dalam badan. Umpama musang dalam kandang.
kaluan musang tu. Ha? Kok juang tadi keluar, kok pakai galah, kok pakai tajak, kok pakai lading, terserah awak. Ha? Pokoknya musang harus keluar. Kalaulah keluar musang di dalam tu, insya Allah ayam lama lalu di dalam. Betul tak tu? Aku kasih awak mengeluar musang. Jual keluar. Kulli syai'in saqalah wa saqalatul qalbi dzikrullah. Setiap sesuatu ada alat pembersih untuk membersihkan hati dari musang tadi. Zikir kepada Allah. Banyak-banyaklah berzikir. Insya Allah ibu dan bapak pasti nanti akan mendapatkan ketenangan, kebahagiaan dan kedamaian. Amin. Jadi yang boleh suara cukup itu buat sementara. Kembalikan kepada kaji awal. Kita ambil kesimpulan. Pertama, wajib mengenal diri. Dengan kenal diri, kenal Tuhan. Caranya lenyaplah diri, nyatolah Allah. Sehingga apapun yang kita kerajuan, kembali kepada Allah. Sesuai dari kecil mak-makmu tadi itu, dalam berzikir pun begitu. Walaupun tak mesti zikir kita baca di masjid, zikir ini, zikir itu. Kita zikir kan banyak. Ada zikir hasanah namanya, ada zikir kifarat namanya, ada zikir derajat namanya, atau tahlil derajat namanya, tahlil hasanah namanya, tahlil kifarat namanya. Kan banyak tuh. Sado tahlil tu kuncinya cie. Kuncinya ni. Ni awak kamar. Menembak walaupun ditembak ke musang, kalau senjatanya walaupun berdiangin, kalau tembaknya pas kepala, insya Allah musang tu mati tu. Walaupun pakai senapan hebat, tapi tak kena kepalanya, insya Allah meleset tu, tak kena. Itu. Jadi ni, begitu awak pasang niat, kembali kepada asal. Siapa yang tangan saya biar panggil derajat deh. Namun itu kita buka gini lah. Itu aku hanya bagi jalan saja. Bagi jalan saja. Kalau tali derajat itu khusus tuh. Nya ada tali derajat, ada tali kifarat. Nya dua kos jatuh tuh. Kan ada orang meninggal minta tali kan begitu. Nggak cukup kita buka gini. Tapi yang jalan saya mau gini. Jadi isinya zikir hati tadi. Ketika sasaran hati kau tapik, disitulah letak tadi sia yang bani, sia yang dinian. Apa isini? Isini kan orang tu. Yang bani kan awak. Yang bani, yang dini kan nyu. Maka yang banyak kembali kepada yang dini, kepada yang dini itu, maka isinya kembali kepada yang dini itu. Jadi anak dulu itu mirip ya. Contohnya tak apa? Muhammad orang yang membaca. Dah, awak apa? Allah orang yang dituju, yang diserah ni tadi. Yang diserah orang yang dituju orang tadi, siapa yang kita tahlilkan tadi, maka kita pandang Allah, kita pandang orang tu nyata wujud Allah, maka sampaikanlah kepadanya. Sebut orang tu, tak perlu dakwah bukan sebut. Awak baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, itulah kita baca. Tidak perlu kita baca ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampun dosanya Allah, ya Allah ya Rahman ya Rahim, hilangkan azab ya Allah. Tak perlu tu ledo. Atau kita tahlil kifarat sanu, atau kita tahlil derajat sanu. Ada laki wak cilako panggil kita tahlil kan begitu. Biarnya anda bisa lebih nilai sampai mati. Tapi kan ada bisa. Tali kifarat betul. Bisa. Ya, begitu ditahlilkan, tidak perlu kita baca tu. La ilaha illallah ya Allah jangan laki-laki ya begini-begini ya Allah ya Allah jangan begini. Tak perlu tu dah. Baca saja la ilaha illallah di dalam hati Allah. Allahnya tujuan tu. Ya, Allah ada isinya tujuannya awak tu. Makanya ketika orang kena tahlil, ketika orang kena tahlil mencilok peti wakaf, ada masalah tanah, ketika kena tahlil sama je ikan kena bius. Ikan kena bius.
nana orang tuh. Karena rohnya itulah diimbau. Roh tu sama Nurul Muhammad yang ada di awak. Besi berani je besi lah telo. Makanya jangan cuba-cuba awak. Kalau kena tahlil, cuma cari dulu siapa yang menahlilan itu saja. Mampan tahlil kan itu. Kan ada orang tak biasa. Iya, kalau yang mentahlilkan lay sesuai telo, tersebut urih je buku. Tapi kalau yang mentahlilkan ko lay tidak sesuai, tentu tidak kena barang tu. Sama senjatanya pistol, pelurunya rancak. Tapi dia yang menembak kau nak pandai, walaupun yang ditembak kau ayam, insya Allah tidak akan mati ayam tu dah. Tidak akan mati tu dah. Sebab tidak pandai memacik pistol tu. Jadi begitulah dengan orang yang mentahlilkan. Jadi isinya kembali kepada diri kita, kembali kepada Allah Taala. Tubuh nan kasar kembali kepada tubuh nan halus, tubuh nan halus kembali kepada asalnya. Kalau boleh mau contohan cik lay, Allah ko ambo umpamuan kapeh. Itu kapeh. Kapeh. Muhammad ambo umpamuan benang. Lah, Adam ambo umpamuan kain. Nah, kau sebut barang kau? Kau Muhammad. Muhammad kain dah. Adam namanya itu. Adam namanya kain. Kini yang mau buka kain kau menjadi benang dah. Berarti mau buka benang jadinya. Benang kau Muhammad. Ambo buka benang kau mau buka menjadi apa? Kapeh pula Tuhan. Kau lah contoh halam bagi kau. Berarti lah kembali kasar. Kalau mau buka kapeh tu mau buka. Berarti hilang. Hilang tak? Hilang. Takah itulah diri. Tidak boleh mencontohkan takat itu. Tapi untuk memahami diri awak dalam golongan awak saja, maka tidak jadi masalah. Allah Maha Suci dari segala hal contoh-contoh. Tamsil. InsyaAllah, itu saja kaji malam ini. Mudah-mudahan barakah. Na'udzubillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min saqatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana dhunubal mustaghfirin wa liwalidayna wa auladina wa ikhwanina wa aqribaina wa masyayikhina wa azwajina wa asdiqaina wa liman awsana bid-du'a wa liman asna ilaina wa liman lahu haqqun alaina wa liman zalamna wa wasana ilaihi wa li jama'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al wasil misla as-sawan wa qara'na bi al-Qur'anil 'azim wa tahlilina wa du'aina hadatan khususan ila ruhi syekhina ila ruhi Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi rasul ajma'in wa ila arwahi syekhina wal mursyidina Syekh Muhammad Wali Al-Khalidi wa ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila Syekh Syahidin Al-Baghdadi wa ila Syekh Abdul Sinkili wa ila Syekh Burhani Ulatani wa ila Syekh Awliya wa Syuhada wal Ulama il-Amilin wa ila arwahi abaina wal ummahatina wa ila arwahi minal muslimin ajma'in wa ila arwahi hadhihi niyati wal maqsudati li hadhihi al-jama'ah man qasadnahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufratin niran. Allahumma dhilir rahmah wal maghfirah was salamah wal hidayah والشفعة والمعرفة والتوفيق علينا زدنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا وحلالا طيبا وسعا ومباركة وعملا صالحا متقبلا وتجارتنا يا الله تجارة لن تبورا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا توكلنا على الله توكلنا على الله ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا من القوم الكافرين والمشركين والمنافقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.